Inniu, beidh mé ag obair le Dion. Sula dtosaím ar an cheacht, is maith liom amharc siar ar na nótaí ón tseachtain roimhe le feiceáil goidé mar a bhí ag éirí leis, go dtig linn toiseacht san áit ceart. Ok, goidé mar atá tú, Dion? Go maith. Ar dóigh. Bhuel, inniu tá muid ag dul a dhéanamh píosa oibre ar na gutaí agus ar na consain. Tá muid ag dul a tharraingt iad le chéile agus tá muid ag dul a dhéanamh foclaí leo, maith go leor. Cuid acu beidh siad fíor, cuid acu b'fhéidir go mbeidh siad bréagach. Ach sula ní muid sin, tá muid ag dul a thoiseacht le cluiche beag. Ceart go leor? Agus tá muid ag dul a dhéanamh Xy Ozies goidé faoi sin. Maith go leor? So. Ok. Ó, maith thú. Tá maith. Ceann maith, Dion. There we go. Bua agamsa. Ná bí buartha faoi, ná bí ag caoineadh. So, cuirfidh muid seo ar leataobh. Déanfaidh muid cluiche beag ag an deireadh arís, ceart go leor? Ok, so, amharcfaidh muid ar seo. So, na gutaí. Gutaí fada, gutaí gairide. Cad é an difear idir an dá cheann? Déanann na ceann fada, like, Ránn tú é agus gabhann sé ann like níos mó. Bíonn fuaim fada leis, ceart agat, agus na cuid gairide, bíonn fuaimeanna. níos. giorra leo, an-mhaith ar fad. So, an amharcfaidh muid ar na cuid fada seo ar dtús báire agus an an gcuimhin leat iad? Mbainfidh muid triail astu? Réidh leat. A, O, U, I agus E. Foirfe. Cad é an ceann seo? U, nó A, O. O, maith thú. Cad é faoi seo? I. Cad é faoi seo? E, A. An-mhaith. Cad é faoi sin? é. An-mhaith. Cad é faoi na cuid gairide, in amannaí bíonn siad níos deacra mar tá siad iontach cosúil le chéile, nach bhfuil? Ach cad é a chuimhníonn muid fúthu, tá siad mar an gcéanna sa Ghaeilge agus cad é? Agus sa mBéarla. Agus sa Bhéarla. So má tá siad againn sa Ghaeilge, beidh siad againn sa Bhéarla fosta. So, amharcfaidh muid ar seo. An cuimhin leat cad é a dhéanann muid? An cuimhin leat go dtig linn lámh s'againn a úsáid fosta go gcuimhníonn muid cad é cad é atá iontu? So cad é faoin cheann sin? A do asal. Maith thú. O do Oráiste, yeah. O do ulchabhán agus E do E. M, maith thú, agus an ceann deireanach? E. E do eilifint. Maith thú. Déanfaidh muid arís é. So, déanfaidh mise ar dtús báire é agus éist tusa liomsa. So, A do asal, O oráiste, U ulchabhán, E do im agus E do eilifint. Ceart go leor? So, bain thusa triail arís as. A do asal, O do oráiste, U do ulchabhán, E do im. E do eilifint. E do eilifint. An-mhaith ar fad. Abair sin arís dúinn. E. E. An-mhaith. Agus nuair atá muid ag amharc ar an dá litir seo, go minic, éiríonn muid measctha leo. So, an rud atá muid ag dul a dhéanamh ná tá muid ag dul a chuimhniú fosta. Tá an litir I, amharc ar mo, amharc ar mo bhéal. Tá sé cosúil leis an litir Maith go leor? I. Ach nuair a ní muid an ceann seo, E, tá sé cosúil leis an litir arís, foscailte, E. Maith go leor? I, E. So tá cúpla bealach againn chun cuimhniú. Maith go leor? An miste leatsa na foclaí seo a léamh amach dúinn, le do thoil? Má, ra, tá, do, go. Chan go, mar níl fada air. Ó, go. Go, maith thú. Mo, mo. Agus Mó. mó, an-mhaith. Fad, gan, lán. An-mhaith ar fad. Bhuel éist, bogfaidh muid ar aghaidh go dtí an chéad cheann eile anseo. Agus amharcfaidh muid ar seo. Seo na litreacha dúbailte. Níl ach 3 cheann againn sa Ghaeilge. Cad é an fhuaim i ndiaidh seo? M. Mhm. L. R. An dtig leatsa b'fhéidir 3 fhocal a léamh amach dúinn ansin? 3. Aha. Don. Maith, maith thú. Fan. Ar dóigh. Lán. Agus cad é faoin 3 cheann seo? Dá. Ar dóigh. Mall. Aha. Mall. Ar dóigh. Dhéanfaidh muid píosa, cuid b'fhéidir níos deacra anseo. So, amharc ar seo. An dtig leatsa b'fhéidir sin a léamh amach dúinn? Barra. Ar dóigh. Agus cad é faoin cheann seo? Barróg. Ar dóigh, an-mhaith ar fad. So, déanfaidh muid cluiche beag agus muid smaointiú faoi sin. Ligfidh mé duitse dul ar dtús báire. An muid Xy Ozies arís? Mhm. So féidir liom so mar ar seo. Gabh thusa ar dtús. An-mhaith. Ooh. Comhscór. An-mhaith. Maith thú féin. Ok, so. Rachaidh muid isteach go dtí an chuid seo de just ar feadh bomaite beag, ok? So seo nuair a fheiceann muid 2 guta in aice le chéile, maith go leor? So thig leis éirí casta nuair a fheiceann muid 2 guta in aice le chéile ach tá cúpla riail ar eolas againn. Goidé an riail a n-aithníonn tú faoi nuair atá 2 guta in aice le chéile ach tá ceann amháin le fada? Ránn tú an ceann leis an fada. Deir tú an ceann leis an fada. So má fheiceann tú seo, goidé an fhuaim atá ann? E. E, an-mhaith ar fad. Má fheiceann tú sin, goidé an fhuaim atá ann? A. A, ar dóigh. Agus an cuimhin leat fosta goidé a tharlaíonn nuair atá E agus A le chéile gan fada ar bith? Ránn tú an E. Deir tú an? A. An A, an-mhaith ar fad. So achan, achan uair a tchí muid E agus A, tá muid ag dul a rá mar A. A B dar ndóigh big. Tá big ina eisceacht agus deireann muid an E insa litir sin, an E. Maith go leor, big. Tabharfaidh muid cúpla sampla, amharcfaidh muid ar cúpla sampla anseo. So feiceann muid anseo go bhfuil E agus A ann agus tá muid ag dul a chinntiú goidé an ceann acu sin atá ciúin. An litir E. An litir E. So goidé a deir sé mar sin de? Bean. Ar dóigh. Goidé a deir seo mar sin de? Deas. Aha, agus cén ceann eile? Bat. Ar dóigh. Goidé faoi thall anseo, feiceann muid go bhfuil, tá I fada ann, so tá fhios againn, ag amharc ar an I fada, beidh fhios againn go bhfuil an O anois ciúin. So goidé a deir seo mar sin de? Why? Bhuel, goidé, goidé an fhuaim i I fada? O. A. E. E, an-mhaith, so. Fí. Fíor. Fíor, an-mhaith ar fad. Cén ceann eile? Níor. An-mhaith. Goidé faoin an fhocal seo? Tá beagán níos faide. Mamaí. Ar dóigh. Agus ins an fhocal seo, tchí muid go bhfuil an E agus an A ann, so tá fhios againn go bhfuil an E ag dul a bheith ciúin. Tá fada ar an I sin, tá fhios againn go mbeidh an A ciúin. So goidé a deir seo? So caithfidh mé a rá an A agus an I fada? Ceart agat. Leanaí. Leanaí, an-mhaith. Brilliant. Ar dóigh. Críochnóidh muid leis an ceann seo, amharc ar seo. Now, arís, tá E fada againn, so tá fhios againn mar sin, goidé an litir, goidé an fhocal tá, gabh mo leithscéal, goidé an litir atá ag dul a bheith ciúin. An A. Beidh an A ciúin. So goidé a deir seo mar sin de? E, éadrom. Abair arís é. Éadrom. Éadrom, foirfe! Maith thú, Kit. Ar dóigh. Iontach maith ar fad. Éist, so tchí muid, agus muid ag léamh, beidh muid ag dul fríd an t-eolas atá ar eolas againn, tá fhios againn. Faoi seo agus faoi sin, nach bhfuil? So rachaidh muid siar sin ag an soicind beag, cuirfidh muid ar leataobh é agus amharcfaidh muid ar na cártaí seo. Ceart go leor? Nó tá sé ag déanamh trick. Déanfaidh muid cleas. Muid réidh? So fan bomaite beag go bhfeicfidh muid. So, tá tusa ag dul a roghnú cárta domh? Agus inis domh. Tá mise ag dul a inse duit goidé atá ann. Níl scáthán nó aon rud ann. Ceann amháin agat, tá 2 cheann agat? Maith thú, cuirfidh muid sin ar ais. Go, an cos ar sin. Ná taispeáin domh. Sásta go leor? Ok. Ag dul a chur i bhfolach, tá mé ag dul a mheascadh. Maith go leor? Ok. Á go bhfeicfidh muid. Right. Cé atá ann? Sin bhfuil fhios agam. B'fhéidir. Tá sé agam. Chuaigh thart. Yeah. Is é? Yeah. Goidé atá ann? An Ace of Spades. Ace of. Spades. No, Carly Rae. Cén Why? Mar go bhfuil mé draíochta? Déanfaidh mé duit. Ok, so, sula n-imíonn tú anseo, tá mé ag dul amharc ar seo arís go gasta. Maith go leor, inis dúinn na fuaimeanna seo le fada orthu. A, O, U, I agus E. An-mhaith, goidé faoina cuid giorraí de. A do asal, O do urchar, A do fhocadán, E do M, I, E, E, E. E do eilifint. An-mhaith. Agus goidé a tharlaíonn mar sin de nuair a tchí tú an I agus an A le chéile? Ránn tú an A. Deir tú an A. Maith thú. Goidé faoi nuair atá 2 ghuta le chéile agus ceann amháin acu le fada? Ránn tú an, deireann tú an ceann leis an fada. Deir tú an ceann le fada. An-mhaith ar fad. Ok? So dtig leat é sin a chuimhniú go dtí an tseachtain seo chugainn? An-mhaith ar fad. Go raibh maith agat, Dion. Nuair atá an ceacht críochnaithe agam agus Dion imithe, is maith liom nótaí a bhreacadh síos ar goidé na rudaí a rinne muid agus aon deacrachtaí a tháinig aníos.